Hasan Koç şu anda dürmeç yapmayı anlatacak bize. Evet arkadaşlar, tarifimizi vereceğim. İlk defa çıkıyor. Ekmeğimizi ısıttık, ikiye böldük. Sol avucumuzun içine oval şekilde yerleştirdik. Peynirli çökeleğimizi döşüyoruz. İlk önce sağ tarafından. Ondan sonra soluk atlıyoruz. İyice sıkıyoruz. 5 parmağın izi çıkacak diye. Evet, parmaklarınızı çıkacak. Ekmek koverecek biraz. Ondan sonra böyle biraz sıkandan sonra şu dürmeç hazır yemeğe. Menemeni de çek hakkı. Adana dürümü ne ki? Kaya dibinde hem de. Bu kadar. Afiyet olsun bana. Taş döndü mü iyi lan. Şunu çevirsene. Herkes Şöyle senden durmayız. Aziz, Hadi bu arada herkes melemene bir bakalım bir. Olmuş mu? Bu ekmeği bunları bizim içine almasak. İçine çökeli koymasak. Bu ekmek dürmez olmaz mı? olmaz. Tabii ki her birbirine vurdu. Evet. Evet.